Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Saa sya vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1 wa wĩoo, masaa ma Africa ya ũmĩlonĩ wa sua, masaa maĩlu ma kũmanyĩthya kwĩsĩla vilinginĩ wa maũvoo kĩla kyakĩtĩka isionĩ kĩvathũkany'o mũno vaa ĩlembetanĩ yitũ ya Ũkamba na Kenya yonthe. Na ũmũnthĩ twĩ matukũ 27 mweinĩ wa 8 mwakanĩ wa 2026, na twĩ wa kana. Matukũ ta aa ma ũmũnthĩ, myaka 16 mĩvĩtu, nthĩ ya Kenya nĩyakwatie katiba keũ, na ĩndĩ ũmũnthĩ nĩw'o mũthenya wa kũtanĩa myaka 16 kuma nthĩ ya Kenya yekwatĩa katiba. Twĩ na maũvoo asu katĩ wa maũvoo angĩ. Nyie nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Twambe ũkwata amwe katĩ wa ala tũmanengete ũito. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. We are following this matter very closely. That's all I can say, because Kenyans expect nothing. Kenyans are fed up with stolen elections. Kalonzo easya nĩmeũthiana nzeke sya kana IEBC yĩna mũvango wa kũthooa tũmasinĩ twa kũkũnĩthya kula kwa nzĩa ĩtaĩlĩte. The Constitution belongs to all of us. Its authority binds all of us. Is this president and this administration committed to devolution? President Ruto eweta aki ila syĩ katibanĩ syaĩle kũatĩwa kwa wĩananu. Kalonzo ayasya silikalĩ ndĩthũkũmĩthĩtye katiba nesa. Na sana sana, kĩndũ nakwatie mwaka wa 2022, kyu kyo kyakiwaie Kenya. Ũla waĩ ngavana wa Kitui Charity Ngilu easya Kalonzo Musyoka nĩwe ũtoetye kũtongoesya Kenya ta president. Ũvoo ũũ, Nation na Star nĩ fake paper. Ĩsu yumĩlĩtwe ti ya w'o. Today's Nation is not carrying that story. Na nzama ya ũandĩkani kauntinĩ ya Masakũ kũleana na nzeke sya kwosa ivaki yambatie athũkũmi ndeve. Vilingi wa maũvoo. Ũũ nĩ ũmanyĩthye na twĩambĩa na ĩkũlyo yitũ ya mũthenya. O tondũ nĩnaũtavya nĩ kana ũmũnthĩ nthĩ ya Kenya nĩwe kũtanĩa myaka 16 ĩtina wa katiba keũ ka mwaka wa 2010, na kala kakwatĩkanie matukũ 27 mwei wa 8 mwakanĩ ũsu wa 2010. Na ĩkũlyo ũmũnthĩ nĩ ũkũlĩtye ĩwe, nũkwona silikalĩ ya President William Ruto ta yĩatĩĩte katiba ka 2010 ũndũ vaĩlĩte kwaĩlya thayũ wa mwene nthĩ? Nũkwona silikalĩ ya President William Ruto ta yĩatĩĩte katiba ka 2010 ũndũ vaĩlĩte kwaĩlya thayũ wa mwene nthĩ va Kenya? Ũsũngĩo waku ayĩe kana ayĩe, na ũelesyo waku nĩngwĩtha ndiosa kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ ya 23915, na watũma ũtũmani vau ambĩa na ndeto Mũtongoi TV, na o ĩngĩ mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Twambĩĩe vilingi wa maũvoo. Mũthenya ũmwe ĩtina wa mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua kũweta kana silikalĩ ya President William Ruto yĩna mũvango wa kũng'ea kula kwĩsĩla nzamanĩ ya ũnyuvani ya IEBC, yu mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwaweta kana ta ngalĩko ya ũlei nĩmaendee kũthiana nzeke sya kana IEBC yĩna mũvango wa kũthooa masinĩ sya kũkũnĩthya kula kwa nzĩa ĩtaĩlĩte. Aineena na andĩki ma maũvoo nza wa kanisa wa Victory Churches International kĩsionĩ kya Utawala, kauntinĩ ya Ilovi, Kalonzo ĩngĩ nĩwaendeea kũtũla mũtĩ President Ruto kumana na wingĩ wa mbũlĩli va Kenya. Ben Mũsaũ nũkũlivoti. Mũtongoi wa Azimio na Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, easya ta ũlei nĩmaendee na kũatĩĩa nzeke sya kana nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC yĩna mũvango wa kũthooa tũmasinĩ twa kũkũnĩthya kula kwa nzĩa itaĩlĩte. We are following this matter very closely. That's all I can say, because Kenyans expect nothing. Kenyans are fed up with stolen elections. Hawawezi tena kukubali mambo haya. Kwa hivyo, whatever it is that they are trying to do, I just want to tell you that on the 9th of October, the United Alternative Government has called, together with other stakeholders, for a consultative forum to ask IEBC to explain to the country how prepared they are to hold the next election. And therefore, procurement of election materials and the systems is a key component. Key component. I don't want to give the impression I'm entering their space, but they also have a duty to ensure that all the stakeholders are comfortable. If those allegations are true, then it's a very serious verdict on the new IEBC. Aineena na nyũmba sya ũnyaĩĩkya wa maũvoo, Kalonzo easya nzama ya ĩ ya IEBC yĩna kĩanda kya kũĩkĩĩthĩsya Akenya kana ndĩũtũmĩka nĩ silikalĩ ya Mũsumbĩ Ruto kũete maũsũngĩo kĩvathũkany'o na kĩla Akenya mekwasya. They have a duty to prove they are not a William Ruto commission. They are an independent Electoral Boundaries Commission, where those who are aggrieved in the procurement process have gotten, as you mentioned, to the appeals board. Then it has to be heard, they have to be heard, and of course others, but so that they act expeditiously. We want the appeals board, for example, to very quickly dispense with this matter, because Kenyans cannot have one day, an extra day for William Ruto's administration because of delayed procurement processes. A lot of us have, some of us have expressed ourselves very clearly on the Smartmatic thing, all right? Because the system has been everywhere in the world, from Venezuela, from wherever, even the United States, they were actually given a negative, a red card. But that having been said, we wait until the 9th. Before the 9th of October, the IEBC must come out clear. Kavindanĩ kau, Kalonzo nĩwatũla mũtĩ Mũsumbĩ Ruto kwa kĩla ũkwasya ta wĩtĩkĩlĩtye mĩtuo ya mbũlĩli vaa Kenya, ayasya kethĩwa Mũsumbĩ nũkwenda kũthĩnĩkĩa maũndũ ma mbũlĩli, ambĩĩe nake mwene. You know, Kenyans now have a problem, a real big problem. The president himself said that he's going to deal with fellows who deal with goons. He should start by dealing with himself, because this is an administration which gives space and comfort and support to goonism. Let him start there. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Nĩ mũvea Ben Mũsaũ. Tũsonge na mbee. President Doctor William Ruto nĩwaweta kana katiba ka nthĩ ya Kenya nĩ ka kĩla mwene nthĩ, aithingĩlĩla kana nĩ aki ĩla syĩ nthĩnĩ wa katiba, ũndũ ũmwe na ũkũmũ ũla ke naw'o ũkwete kĩla Mũkenya. Aineenea kyathĩnĩ kya kũtanĩa myaka 16 ĩtina wa Kenya kũkwata katiba keũ, Ruto nĩwaweta kana aki sya kĩkatiba syaĩlĩte kũatĩĩwa na wĩthĩanu. O na ũu wĩ o vo, mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwookĩlya makũlyo ĩũlũ wa ũndũ silikalĩ ya Kenya Kwanza yĩthĩĩtwe yĩthũkũmĩthya katiba, aiweta kana kuma President Ruto oosa ũtongoi, ũthũkũmi nthĩnĩ wa silikalĩ sya mũtiũko nũthũkĩte. Mwaka Mweũ nĩwavika kyathĩnĩ kĩu na atũmbanĩsya ĩlivoti. Wakenya huamka, kujituma na kuanza kujenga taifa lao. Wanajeshi hawa wataenda kuuzindua upande ule wa pili. Ũmũnthĩ wĩ mũthenya wa kũtanĩa myaka 16 ya Akenya makwata katiba keũ, vala ene nthĩ na atongoi maendee na kũkunĩkĩla ũthũkũmi wako na ũtethyo wako kũla kwĩ ene nthĩ. 16 years ago, we gave ourselves a transformative constitution. 16 years of devolution, for example. Is this president and this administration committed to devolution? Aineena kyathĩnĩ kya kũtanĩa myaka 16 ya katiba keũ kĩla kyatwaĩw'a nyũmbanĩ ya mbũmbanĩo ya KICC kaũntinĩ ya Ilovi, President William Ruto nĩwaweta kana katiba nĩ ka kĩla mũndũ, na ũkũmũ wako nĩw'o wovete ene nthĩ na mĩvĩa yonthe ya silikalĩ, ithingĩlĩla kana aki sya kĩkatiba syaĩlĩte kũendany'a na wĩthĩanu. The Constitution belongs to all of us. Its authority binds all of us. Its rights protects all of us. Its responsibilities call on all of us to account. Accountability cannot end with defending institutional territory, observing procedures, or publishing reports. Ultimately, we must account for outcomes. whether we have protected the sovereignty of the people, upheld human dignity, preserved constitutional order, used public resources responsibly, and brought the rights guaranteed by our Constitution within the reach of more citizens. President Ruto nĩwongela na kũweta kana wĩthĩanu ũũ ndwaĩlĩte kũendany'a na mĩtalatala yoka, ĩndĩ kĩthimi kya ũthũkũmi wa katiba nĩ kũĩkĩĩthya kana Akenya nĩmatanĩa aki syoo. Our responsibility today is to fulfill its promise and build a democratic, prosperous, and transformed republic. That is the meaning of Katiba at 16. What we now say, Kenya yetu, wajibu wetu. Kavindanĩ kau, mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwaweta kana silikalĩ ya President William Ruto nĩtulĩtye maũthũkũmi ma katiba kaa keũ kwa kwonzya ũthũkũmi wa silikalĩ sya mĩtiũko. When I co-chaired the NADCO committee, we recommended, for example, that even as we speak, counties should be getting not less than 20%, all right, of the shared revenue, up from 15%. Of course, some of us hold the view we'll give this a very serious matter consideration, and we propose 35%, from 15% to 35% of shared revenue, so that we can develop every part of this country. So these ones are giving lip service. And one of the things I've said is we have to give Constitution Day the greater significance than going to KICC and issuing a statement. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo, nĩ ta wa mwaka mweũ. Nũkũlĩtye ĩkũlyo yitũ ya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, myaka ĩsu 16 twĩtanĩa ũmũnthĩ, silikalĩ ĩla yĩvo kwa oyu ya President William Ruto kuma yosa ũtongoi mwakanĩ wa 2022, nũkwona ta ĩthũkũmĩthĩtye katiba ũndũ vaĩlĩte? Atongoi amwe ta Kalonzo measya kana aiee, silikalĩ ĩno ndĩthũkũmĩthĩtye katiba ũndũ vaĩlĩte mũno kwonzya silikalĩ sya mũtiũko. We naku wĩasya ata? Wĩona ata? Woni waku nĩ wĩva? Tũneenany'e kwĩsĩla namba ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, vate ndĩvi, ambĩa na ndeto Mũtongoi TV na nthĩnĩ wa mĩtandao yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Nĩngwosa woni waku. Tũsonge na mbee. Nzama ya ũandĩkani nthĩnĩ kana ũandĩkani na ũthũkũmi wa mwene nthĩ kauntinĩ ya Masakũ nĩyavũthĩĩsya maũvoo onthe ala mekĩĩtwe mĩtandaonĩ ya mĩkũmũkanĩlye kana kaunti ya Masakũ yĩthĩĩtwe ĩkwĩtya ene nthĩ ivaki nĩ kana kũmaandĩka kana kũmambatĩa ndeve athũkũmi. Aineena na andĩki ma maũvoo vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ, mwene kĩvĩla wa nzama ĩsu Albanus Mũtĩsya nĩwathingĩlĩle kana vai mũthenya o na ũmwe kaunti ya Masakũ yaandĩkana kana kwambatany'a ndeve kwa kwosa ivaki, na kwoou ene nthĩ nĩmaĩlĩte kwĩthĩwa me ngũnũ na mũndũ w'onthe ũkũmakũnĩa simũ aimenda kũtũma ivaki nĩ kana kũnengwa wĩa. Caro Mũnyoki na ĩlivoti. Makasya Wavinya na county chair, no chair vaa mamwĩta David. Ũsu tũimwĩsĩ. Aineena na andĩki ma maũvoo, Mũtĩsya nĩwavũthĩĩsya maũvoo onthe ma ũvũngũ ala mekĩĩtwe mĩtandaonĩ ĩmwe ya mĩkũmũkanĩlye kũkonya kaunti ya Masakũ kwosa ivaki kana ilovia nĩ kana kũmaandĩka na kũmambatya ndeve athũkũmi. Kwĩ maũvoo me nzevenĩ, mostly social media. Kathangũ ke kũindicatiwa ta ka Star, ĩkwasya kana wĩa ma Masakũ nĩmekũtewa, na chairman aketwa vu David. I am Albanus Mũtĩsya. I am not David. Na ninyie chairman wa board. Na nĩvekwonany'a Daily Nation ĩyasya kana ve mawĩa mekũĩvwa. Kwoou nĩenda kũthesya nasye, ũvoo ũũ, Nation na Star nĩ fake paper. Ĩsu yumĩlĩtwe ti ya w'o. Today's Nation is not carrying that story. Yesterday's Star is not carrying that story. Mũtĩsya eweta maũvoo asu amwe ta meũtũmĩwa nĩ amwe ma ateti ma kĩsiasa nĩ kana kũmwanangĩa ngavana wa kaunti ya Masakũ ũtongoi wake, vala waumbũla kana ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nde vandũ waĩle ũkonanywa navo ngalĩkonĩ ya kũandĩka athũkũmi. Ithyĩ tũithũkũmaa na waziri. Ithyĩ tũithũkũmaa na gavana wĩanĩ wa kũandĩka. Gavana ndaandĩkanaa. And let the people know, ketha meenda ũkũnĩthya siasa syoo kwĩsĩla kwa Public Service Board, mavake ngavana kĩko. Ngavana witũ ndaandĩkanaa, na vai ngavana wa Kenya waĩle kũandĩkana. Ũndũ mwĩao wĩasya, Public Service Board nĩyo yĩna mandate ma kũandĩkana na kũpromote. Eweta mbikĩa ya vu kaũnti ya Masakũ ta ĩminĩte kwambatya ndeve athũkũmi mbee wa 1000, na vai ũmwe ũtonya kwasya anenganie ilovia nĩ kana kwambatw'a ndeve wĩanĩ wake. Nao andũ ala meũvũa ngavana siasa nĩmonanĩtye mũndũ ũmwe etw'e 800,000 apromotiwe. Na tũpromoteie over 1,000 staff. Na vai ũmwe ũnasya nũkwĩtw'a mbesa. Aa anini meĩtw'a nĩkĩ? Ũla ũkwasya nĩmekwĩtw'a aseũvĩtye story nĩ kana avũe ngavana. Na tũpromoteaa athũkũmi kũlingana na ũndũ meũqualify. O kavindanĩ kau, Mũtĩsya nĩwamakũlya ene nthĩ kwĩthĩwa me ngũnũ na kũkũna livoti isesenĩ sya volisi ĩvinda yonthe meew'a mũndũ ũkũmetya ilovia nĩ kana kũandĩkwa wĩa, kana mavike maovisinĩ ma ũandĩkani na ũthũkũmi wa mwene nthĩ mũsyĩnĩ wa Masakũ, vala o yĩngĩ wumbũla kana mena namba mbee wa inya ila ikwatĩkanĩte ikũnĩa andũ kũmakenga matũme mbesa no kana kũnengwa wĩa. Andũ maitũ maumane na angangany'a ma mũthemba ũsu. Mũndũ a apply wĩa, aatĩanĩe na wĩa wake kwa Public Service Board na ndakaumye mbesa. Na eetw'a mbesa nĩ mũndũ yeyote, including the Public Service Board members, athi polisi. Ala manakũnaa simũ nĩtwaripoteie polisi. OB namba yitũ nĩ 50 ya matukũ 22 mwei wa 7 2026. Ndi livoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩ Karo wa Mũnyoki. Tuma kaunti namba 16 tũthi kaunti namba 17. Maovisa ma clinic kauntinĩ ya Makueni nĩmenda silikalĩ ya katĩ kwĩanĩsya mawĩw'ano ala meekĩie mũvangonĩ wa kũĩkĩĩthya kana nĩmasyokethya wĩanĩ, maiweta kwĩanĩw'a kwamo kwĩtetheesya vanene kwaĩlya mawĩthyũlũlũko moo ma ũthũkũmi. Mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya maovisa asu ya KUCO ĩlembetanĩ ya Eastern, Matthew Sila, aineena na andĩki ma maũvoo mũsyĩnĩ wa Wote, kauntinĩ ya Makueni, nĩwawetaa katĩ wa mawĩw'ano asu nĩ kwambĩĩw'a kwa mwanya wa director wa ũiiti wa clinic, ũla meũweta kana wĩtetheesya kũete ũtongoi mũseo vamwe na kũtambũlĩwa kwamo mĩvangonĩ ya ũiiti. Mũlei Mũlinge nĩ livota witũ wa Makueni. Matthew Sila nĩwenda mũvea wa ũiiti kwambĩĩsya kwĩanĩsya mawĩw'ano ala matonya kwĩkĩka kwa mĩtũkĩ nĩ kana maovisa asu kwambĩĩsya kũsyoka mawĩanĩ. Just the same way we have seen no issues when it comes to matters doctors, can we also have a similar practice when it comes to other cadres? So I want to request His Excellency, because I know this task force work went to cabinet, I want to request His Excellency to give guidance, just the same way he did yesterday, to give guidance that we now agree on the short-term deliverables, starting with the operationalization of the Office of the Director Clinical Services, paying now the risk allowance at 7,000 from 3,000, which is an enhancement that has been done by the CBA they signed yesterday. Sila ũngĩ ayenda maovisa asu kũĩva mathiĩ na maũtĩo ala methĩĩtwe makwamĩte na silikalĩ. The arrears thereof, which have been accrued from the last financial year, when the Council of Governors put to paper the return to work formula in January, that was the increment. So we are saying we are expecting that payment to be done, and the mathematics has already been done, coming to around 10,000. And if I look at what clinical officers do, particularly if you look at my specialized clinical officers in theatre, when they go in theatre and administer anesthesia to one patient, how much does government draw from SHA? There's a lot of money. So to be realistic, you cannot equate that. We just need to agree that these are things that they require in return, and so we need to enhance their risk allowances so that they feel safe in their places of work, and also so that they are motivated, and actually so that we can also sign the return to work and go back to work. Vaa Sila aiweta nĩmeyũmbanĩtye kwĩkala nthĩ na silikalĩ kwĩkĩa wĩw'ano wa ũndũ meũsyokethya mawĩanĩ moo. It is not good when the public is paying money in terms of taxes, the governor has the goodwill, has a functional cabinet, but the implementers who are supposed to make sure that we are busy in the clinics treating patients take us round by shortchanging us on things that are supposed to be straightforward. So I want to request people to raise up to the occasion and do their duty. So let us see the implementation now of the task force report, and we are telling His Excellency that my team that is behind me, this is the leadership, is ready to sit down on the negotiating table and put a signature to the return to work so that members can go back to work as early as tomorrow. We are waiting for the government. We are telling them now, let's come back to the negotiating table. As we appreciate you, come back now to the table with the draft return to work formula, and we put a signature so that members can go back to work as we did in Kajiado and majority of the other counties where we are signing return to work. Mũtongoi TV kuma Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Ndatĩka 22 itinĩkĩte ĩtina wa saa 1 wa wĩoo, nĩ masaa ma kũthi ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, na ndaendete nĩũkũlĩtye ĩkũlyo ĩ, we nũkwona silikalĩ ya President William Ruto ta yatĩĩte katiba ka 2010 ũndũ vaĩlĩte kwaĩlya thayũ wa mwene nthĩ wa Kenya? Na ĩndĩ ĩkũlyo ĩsu tũkũlĩtye nũndũ ũmũnthĩ nĩw'o nthĩ ya Kenya ĩkũtanĩa myaka 10 ĩtina wa kũkwata katiba keũ kwĩ matukũ 27 mwei wa 8 mwakanĩ wa 2010. Mosũngĩo amwe kwĩsĩla 23915, ve mũndũ ũkwasya aiee, mayatĩĩte katiba ka 2010, ndawetete ĩsyĩtwa, nake ũngĩ akasya aiee, matĩatĩĩte katiba ka 2010, ũsetwa Francis Chevu kuma Kĩtandĩ Village. Na ũngĩ akasya, Mũtongoi TV nĩ Philip Mũlĩlĩ Kalawanĩ, ti onthe ala masumbĩkaa na katiba kaa na maikatĩĩa ũndũ mekwasya. Na ĩndĩ ũtũmani ũngĩ ũmwe wa mũthya nĩ kenda tũthi ũthyũmũonĩ, aiee, kũaa andũ ma Kenya nĩ katiba, nĩ ĩkũlyo ũkũlĩtye na ndanaweta ĩsyĩtwa yake. We naku wĩasya ata? 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, ambĩa na ndeto Mũtongoi TV, na nthĩnĩ wa mĩtandao yitũ ya mĩkũmũkanĩlye, Facebook na YouTube. Nĩngũsoma ndiminĩĩa ũvilingi kwa oyu matukanĩ. Maishanĩ lasima wĩthe wĩ metho, wĩsĩ, ũteete ndĩanene na ũkwatĩtye. Yu nyamũ twĩmĩatha mũkuthũ. Athaũki, yu me kĩwanzanĩ. Unasema ni one term. Sema one term. Naitũ ĩ, no kũtũma metho, na ve mwanya tũilea kwĩkya kyuo. Tyo mwĩsĩ nyie nĩ wa Wiper. Ngavana wa Masakũ wa kyama kĩva? Inyuĩ mwĩ ma Wiper, ti ma Kalonzo. Tũnenge Kalonzo na tũimũnenga asikalĩ make ma Wiper. Andũ matonya kwĩtwa ĩ kyama makewa we na makeka ata? Vaa mwanya waku nĩ mwie nesa wa kũweta ĩ, yo twĩ nzĩanĩ ĩla mbailu, kana nĩtwavotie makwikwiinĩ? We are going to change this country. We have what it takes as a nation. There is no reason why we cannot catch up with Singapore. Si Wakenya twende Singapore? The example of Singapore, Ruto does not know Singapore is a city state. Hii mtu anatubeba ufala. Salukya na Mũtongoi nĩ kĩla wa kwambĩlĩlya nginya wa katano, kwambĩĩa saa 12 kũvika saa 4 sya kĩoko. Ni fire, si fire. Nĩ Salukya na Mũtongoi. Ĩthukĩĩsye mũyo maianĩ ma LNT kĩla ĩvinda, kĩokonĩ, mũthenya, o ũndũ ũmwe na ũtukũ. LNT twĩkwete mĩthemba kauta ya maianĩ aa, tũkwete green tea na masala tea, ginger tea, ona black tea. Wovika ndukanĩ, ĩtya maianĩ ma LNT, nĩkwĩthĩwa nĩ maianĩ mena thooa mũseo na mena lato mwaĩlu. LNT, nũndũ nĩmo me sawa. LNT, majani chai halisi. Lumina International Schools, ũnĩ waku nĩ mũvingũe. Twĩna primary na junior school, kwambĩĩa PP1 mbaka PP2, primary school kwambĩĩa grade 1 mbaka grade 6, na junior school kwambĩĩa grade 7 kũvika grade 9. Twĩna British curriculum ĩla nĩ ya Cambridge, na twĩna CBE. Wosani wa mwaka wa 2026 nĩũendeeye. Twĩ vaa headquarter ya Ũkamba, Masakũ, lelũnĩ wa kuma Masakũ kũthi Makueni. Twĩna boarding school na day scholars, mawĩthyũlũlũko maitũ nĩ ma kwendeesya. Ilasi nene, iwanza sya ũthaũkĩa, kũndũ kwa ũkoma, na kĩw'ũ kĩtathelaa, na mwaki wa stima. We mũsyai, osa ĩvuso ũete mwana waku Lumina International Schools, na waete syana ilĩ, wĩnengwa discount ya 5%, na ĩndĩ waete syana itatũ, wĩnengwa discount ya 10%. Lilikana, mũsyai waĩvĩa mwana visi, mwana enengwa mavuku, mĩtiani, nginya ilasi sya kompyuta, malĩu onthe kwambĩĩa kwakya, lĩu wa saa 7, na ĩ ya wĩoo, o visinĩ ũsu mũsyai waĩva. Lilikana, boarding nĩ kuma grade 4 kũvika grade 9. Neena na Lumina International Schools kwĩsĩla 0700 786 355, yani 0700 786 355, kana kwĩsĩla 0756 646 164, kana ũlike website-inĩ yitũ ĩla nĩ info@luminainternationalschools.ke. Lumina International Schools, igniting potential, inspiring future possibilities. Kalivũ nĩendee na kũmanyĩthya. Ũla waĩ ngavana wa kaunti ya Kitui, Mwandu Charity Ngilu, nĩwaweta kana nthĩ ya Kenya kwa ĩlungu yĩasa yĩthĩĩtwe na atongoi meũthĩnĩkĩa mavata, kana mateũthĩnĩkĩa mavata ma ene nthĩ ma kĩwango kya nthĩ, na kwĩthĩwa na mawatho maingĩ mate kwĩanĩĩw'a. Ayasya kana silikalĩ ĩla yaĩ na ũtethyo kwĩ mwene nthĩ no ya mũtũtia Mwai Kibaki, ĩla yaĩ na mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, na mũtũtia Kijana Wamalwa. Aineena kavindanĩ kala eĩkomanĩte na ene nthĩ kuma isionĩ kĩvathũkany'o kĩlĩonĩ mbunge kya Mwingĩ ya Katĩ, ũmbano ũla watwaiwe Mwingĩ kana mũsyĩnĩ wa Mwingĩ, Ngilu nĩwaweta kana nthĩnĩ wa silikalĩ ĩsu nĩwe na Kalonzo matialĩte atongoi ma kwĩkwatw'a. Aiweta yu Kalonzo nĩwe ũtoetye kũtongoesya Kenya kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte, ayasya ene nthĩ na atongoi ĩlembetanĩ ya Ũkamba me ĩtina wake. Osea Kĩmanzi nĩ livota witũ wa Mwingĩ. Mwandu Charity Ngilu aineena kavindanĩ kala wakomanaa na ene nthĩ kuma isio kĩvathũkany'o kĩlĩo mbungenĩ kya Mwingĩ ya Katĩ, nĩwaweta kana mavinda maingĩ ene nthĩ mayĩthĩĩtwe maikwata matunda ma silikalĩ ila syĩthĩĩtwe ũtongoinĩ. Aiweta kana silikalĩ ĩla ĩna kĩthito kũthĩnĩkĩa mavata ma ene nthĩ no ya mũtũtia Mwai Kibaki. Aiweta kana silikalĩ ya oyu yĩthĩĩtwe yĩivinyĩĩa mwene nthĩ mũno. Twĩona mavinda maingĩ malĩ ĩsu ĩteũvikĩa andũ, ĩimatũmĩkĩa nesa, mayĩtha na life nzeango. Na kuma nambĩĩa siasa, nĩsiĩtye kĩla mwaka, mwaka kwa mwaka. Mwaka ũla noonie twakwata kĩndũ kĩla twĩtaa Kĩswahili nafuu, nĩ silikalĩ ĩla tweekĩie mwaka wa 2002, ĩtongoew'e nĩ Mheshimiwa Kibaki na Mheshimiwa Wamalwa kuma 2013 kũka ũvika ũmũnthĩ. Na sana sana, kĩĩ tũnakwatie mwaka wa 2022, kyu kyo kyũaie Kenya. Kyoaa Kenya vyũ, kyoaa kĩla mũsyĩ. Andũ anini nĩ ũndũ ũmwe na andũ makwie vyũ nĩ thĩna. Ngilu ĩngĩ aiweta kana ene nthĩ aingĩ nĩmekũmĩlĩtwe nĩ ũkya vaa Kenya. Aiweta kana ve na vata wa atongoi kũthĩnĩkĩa thĩna ũũ. Poverty. Please, Mheshimiwa Kalonzo, takũnenga ũtongoi, you must deal with poverty in Kenya. Nĩwew'a nũkwasya? Na tũieka kũia syĩndũ ii nĩtathĩnie tano. Ũkwĩa nĩlikĩte mĩsyĩ, ngethĩa ona vainakwatw'a mwaki. Ngethĩa ve andũ matanyw'a kyai kwakya. Ngethĩa ona vayĩ kĩvĩla kya ĩkalĩla. Ekai nĩmũtavye. O wĩ o vo, Mwandu Ngilu aiweta kana atongoi ala maĩ silikalĩnĩ ya mũtũtia Mwai Kibaki na ĩla yetae maendeeo maingĩ vaa nthĩ ya Kenya, no we na mũtongoi wa kyama kya Wiper Doctor Stephen Kalonzo Musyoka matiele. Aiweta kana yu nĩ ĩvinda ya Kalonzo kwosa ũtongoi wa nthĩ ya Kenya, kũtongoesya ngelekany'onĩ ya ĩvinda yĩu. Aiweta kana ene nthĩ na atongoi me ĩtina wake. Yu ala twĩsĩ ũndũ Kibaki wathũkũmaa, ala tũtialĩte, nĩw'o inonie visa. Nethĩa no inyie na Kalonzo wa Musyoka tũtialĩte ala maĩ na Kibaki. Na bado nĩkyo one term. Nũkwete akalũmya vala ũkwete nũndũ Azimio, Azimio ĩnatongoew'e. Atongoew'e nĩ Raila Amolo Odinga. Na Raila Amolo Odinga yu ũnatũtiie. Yu Kalonzo ĩwe ũkwatĩĩe vau. Kavindanĩ kau, Ngilu aikũlya atongoi ma kanisa kwĩthĩwa na mũũngamo na kũeka kwĩkũnĩa na atongoi ala motongoesya ene nzĩ naĩ. Andũ ma siasa nĩmaemanawa, makaumana, makoaana. Mwaona mũndũ mwĩa siasa ũkũaa syana? Ruto aĩte syana syana. Etha nĩ ĩvĩtyo neeka na natwawa kwa polisi, nendaa ngakũlw'a wĩkie ata, wĩkie ata, na ingĩtwawa kotinĩ. Nĩoawa nĩkĩ? Syana sinoaĩtwe nĩkĩ? Sinoaĩwe nĩkĩ? Nĩmũkwĩw'a nĩngwasya? Don't pray for mũndũ ũkwenda kũaa syana. Tafadhali, mũikavoye. Ĩndĩ mũmwenda ũyĩkĩĩa nthakame. Voyai athi. Voyai athi. Ngĩrivotĩa vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Mwingĩ, kĩlio mbungenĩ kya Mwingĩ ya Katĩ, kaũndĩnĩ ya Kitui, Hosea Kĩmanzi. Twauma kaunti namba 15, twĩthi kaunti 001, Mombasa. Atongoi ma ndĩni kauntinĩ ya Mombasa nĩmaumanĩa vanene kwongeleka kwa syĩko sya ũtũmĩi wa mbũlĩli mbũmbanonĩ sya kĩũteti na mĩvĩa ĩla yaĩlĩte kũemwa nĩ kũkitana nasyo. Maineenea mũsyĩnĩ wa Mombasa kavindanĩ kala meethĩwa maimathuthya amũika ĩũlũ wa mũuo, atongoi aa nĩmaweta kana mĩvĩa ya ũseseei nĩyaĩlĩte kwosea matambya atongoi ala meũtũmĩa mbũlĩli kũvalany'a mbũmbano sya avinzani moo. Angelina Musee nĩ livota witũ wa Mombasa. Aneenea kĩkalonĩ kya kũmakũnĩa amũika na mũlati wa Tuko Pamoja, na ũla ũvanĩĩte kumya ũthuthyo kwĩ amũika kũleana na kũtũmĩka naĩ nĩ ateti, kũothothea nduthi na kũvalany'a mĩkutano ya kĩũteti, nĩmaweta kana ve na wia wa kũendeea kwa kũkũsĩwa kwa syĩko sya ũvungũlu wa mũuo ethĩwa matambya ala maĩlĩte mayĩvikĩĩe kwosewa ateti ala me na mĩtuo ya kũtũmĩa mbũlĩli. Kuna mahali ambapo swali ambalo kuhusu vijana hawa ambao wameumia sana, wanapigwa marisasi, wanapelekwa maeneo mengi kupiga kelele sana. Tunawashauri wanasiasa na viongozi ya kwamba hawa vijana haipasi, si haki vijana hawa waumizwe kwa sababu ya kukosa ajira yao. Lakini ndio maana sasa huyu kijana naye tunamwelimisha afike mahali ambapo anaweza kusema no, anaweza kukataa kutumiwa vibaya. Nĩwaweta kana syĩko sya ateti kũvalany'a mĩkutano ya avinzani moo kwĩsĩla kũtũmĩa makundi ma kĩũsangili nĩkwĩkinyĩĩte mũno maitũla mũtĩ mĩvĩa ya kĩũseseei na ĩla yĩthĩĩtwe ĩte kũmosea matambya ala maĩlĩte ma kĩmĩao. Target yetu ni vijana ambao kuanzia miaka 18 mpaka 30. Hao ndio makombo wanaotumika zaidi kutengeza na kuharibu. Kwa hiyo tumewalenga age hii ili tuweze kuzungumza na wao, ili wakitumika, watumike katika njia ambayo kwamba ni nzuri na njia ya kujenga na njia ya kukaa kwa uwiano na kukaa kwa amani na kupendana. Amũika nĩmakũlw'a kwĩthĩwa mũsalĩnĩ wa mbee kũlũlũmĩlya mũuo na kũlea kũtũmĩka naĩ nĩ ateti kũvalany'a mĩkutano ya atongoi ma kĩsiasa. This time there are a lot of youth which is involved. We have quite a number of youth. It is our national assets. We can use it and we can haribu pia, vile Sheikh nasema, vile Bishop nasema. Hiyo hiyo ni malengo yangu pia. Kijana atakapokuwa na uzito wa kujielewa, hata mimi kule nyumbani kama mama, masomo haya haya naenda kufundisha wenzetu, ili tupate kujifahamu. Tutakapojifahamu, hakuna mtu ambaye atakuja kutuletea matatizo baina yetu, kwa sababu kama mnavyojua, siasa zaenda, lakini sisi bado twaishi katika jamii moja, na sisi twatakana tudumishe amani, twatakana tupendane, tusaidiane. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Tũisonga na mbee, ene nthĩ kuma ndũanĩ ya Rugongwe, wodinĩ ya Mbeti ya Ĩtheo, kĩlĩonĩ mbunge kya Mbeere ya Ĩtheo, kauntinĩ ya Embu, nĩmatũla mũtĩ vanene makanisa kwa kũema kũmanenga ateti ĩvuso ya kũneena na ene nthĩ. Maineenea kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko ndũanĩ ĩsu, measya kavinda kala mũtongoi wavatwa mwanya wa kũneena na mwene nthĩ nĩ nzĩa ĩmwe ya kũtũnga maũndũ na ĩtina, nũndũ wendi mũnene wa mwene nthĩ nĩ kwĩthukĩĩsya mũtongoi wake. Mwandĩki witũ wa maũvoo kuma Mbeere ya Ĩtheo, Charles Kĩtavi, na ĩlivoti. Kavindanĩ ka siasa siendee na ikathia, ene nthĩ nĩmakũlya makanisa kũmanenga atongoi ma kĩũteti kavinda kaseo ka kũneena na mwene nthĩ. Kama viongozi, kuna mambo ambayo tunahisi ya kwamba hayaendi mzuri, sana sana kupitia makanisa yetu chache, ambapo unapata viongozi wamefika kuomboleza na familia na pale tunapata kunyimwa nafasi ya kusema hata salamu zetu, kusema hata rambirambi zetu. Inakuwa ni jambo ambalo linatufanya tuhisi tumefinyika sana, na kwa hivyo, kwa serikali yetu ambayo inaelewa demokrasia ni nini, tunaomba kama viongozi ambao tunawania viti na wale ambao wako katika uongozi, wakati tunapofika kwa hafla kama hizi, tupewe tu nafasi tuongeleshe familia, tuongeleshe wananchi, kwa sababu matarajio ya mwananchi ni kusikia kutoka kwa viongozi, na wametupatia hii nafasi ndio tuweze kupeana mawazo yetu kupitia kwa serikali. Ni vizuri tuseme hi na tusalimie hawa wananchi, kwa sababu tutapatana na wananchi kanisani, tutapatana na wananchi kwa sherehe, na Biblia inatuambia vizuri sana tuende tulie na wale ambao wanalia. Jameni, kitu kama hii, ninaelewa si nafasi ya kufanya siasa, lakini kupanguza familia machozi, kuwaambia pole na kuwaambia Mungu awatie nguvu. Hiyo tu si mbaya, na pengine kujiuza, kwa sababu hawa ndio wananchi ambao tutakuja kupatana na wao. Maineene ũtũinĩ wa Rũgogwe wondinĩ ya Mbeti ya Ĩtheo kĩlĩonĩ mbunge kĩĩ kya Mbeere ya Ĩtheo kaũntinĩ ya Embu, ene nthĩ aa measya mũtongoi woo nde na ũndũ wa kwĩkĩa mwene nthĩ, na kavindanĩ kala aema kũnengwa mwanya, amwe ma maendeeo ala aĩ namo eevikĩe kũsyoka namo, na kĩu kĩkathotheea mwene nthĩ kũtiwa na thĩna. Viongozi hawajapewa chance ya kusalimiana. Ati hata senator alikuwa ametoka, alikuwa out of his busy schedule, ameambiwa tu just wave. In fact, mimi swali yangu ni je, kanisa ndio imefanya hizi restriction? Swali yangu ni je, kama sasa alikuwa amekuja na maendeleo, kama alikuwa ametumwa, for instance, tents za hizi groups za mazishi, watatoa wapi na senator amerudi nazo? Kama ni kitu fulani, MCA alikuwa amesema atakuja aambie watu wake, awape, at least wa nini, wa negotiate. Sasa atawaambia lini? Kavindanĩ kau nĩmamĩkũlya silikalĩ kũlikĩlĩĩla na kũkũlya makanisa ala mokũnĩa motwi ta asu nthele kũvikĩa na kũeka, nũndũ wendi wa mwene nthĩ nĩ kwĩthukĩĩsya mũtongoi wake. Please, don't do these restrictions. It is not good. Don't do this restriction. Let's please give aspirants also, even these leaders that we have at the moment, the sitting leaders, let them be given a chance to hi their people. Because tondũ rĩu mũratwĩta harambee rĩ, nĩ mũratwĩta kũ, nĩ mũratwĩta kũ na kũ, oh, sorry. Mnatuita kwa harambee, mnatuita wapi? Na mtu akikataa kukuja, mtasema ati tulimchagua akaenda. These are some of reasons. Church, you are restricting na mnafanya watu wapotewe na mali ambayo viongozi wamewaletea. Ndii livoti ya Vilingi wa Mauvoo Mũtongoi TV kuma vaa kĩlĩonĩ mbunge kya Mbeere ya Ĩtheo kaũntinĩ ya Embu, nĩtawa Charles Kĩtavi. Kuma kaunti namba 14, tũsyokethya kaunti namba 16, Masakũ. Ve na vata wa atwai ma mota sya bodaboda kũendeea ũkwata mavundĩsyo ma lelũnĩ na kũola mbanga, kwĩthĩwa atwai aingĩ ma tũmota maĩtye mathayũ kumana na kũtũla mĩao ya malelũnĩ. Wĩtano ũũ waumwa nĩ Elizabeth Nzisa Masakũ, mwambĩlĩĩlya wa ikundi yĩmwe kũya Kangundo, ũla watwaisye kĩkalo na athũkũmi ma bodaboda kũmantha nzĩa sya kũmokĩlya kĩũkwati na kũmatetheesya kũkwata maũvundĩsyo ma lelũnĩ. Ũneeni wa Nzisa nĩweekĩwa vinya nĩ mũũngamĩi mũnene wa wodi syonthe sya Kangundo, Moses Mitaa, aiweta kana silikalĩ ya kaunti ya Masakũ nĩkũendeea kwĩkĩa mĩvango mĩlũmu kwaĩlya mĩkalĩle ya athũkũmi ma bodaboda. Mwandĩki witũ wa maũvoo Boni Mũtĩsya ena ĩlivoti kwa wĩthĩano. Nzisa Masakũ aweta kana ve vata ma bodaboda wĩthĩa nĩmakwata maũvundĩsyo kũmatetheesya kũolanga mbanga sya lelũnĩ ila syĩtawa nĩ ũtwai mũthũku wa tũmota na kũtingĩ mena maũmĩsye na angĩ kũtiwa nĩ mathayũ kumana na mbanga ithi. We want to see fewer accident. We want to see more savings. We want to see more motorcycle ownership. A motorcycle can be replaced. Money can be replaced. A business can be built, but a human life cannot be replaced. So, my brothers and sisters, ride to work with confidence and make sure you observe all the traffic rules. Vai makũlyo maikĩtĩkĩle kũtũmĩka naĩ na ateti kana andũ ma siasa nthĩnĩ wa isio syoo sya ndũanĩ, na kũĩkĩĩthya kana kĩla meka kĩla mũthenya nĩ kya ũtethyo kwoo, na mũno mũno kwongela ũkwati woo. Dada, unaheshimu hiyo kazi yako. Tafadhali, usijaribu kukubali kutumika vibaya na viongozi ambao wako selfish to cause unnecessary violence. Hii ni ofisi. Hifadhi ofisi yako na uheshimu ofisi yako. Tutaendelea kushirikiana kila wakati. We must also talk about financial empowerment, which we have. Because there is another danger facing many hardworking people, working hard every day but remaining financially unstable. You can ride from morning until midnight and still reach the end of the month with nothing if you do not manage your income wisely. Ũneeni ũyũ wendany'a na mũũngamĩi mũnene wa wodi syonthe sya Kangundo, Moses Mita, ũla wamataa aingĩ ma bodaboda wĩthĩe kana nĩmaendeea na ũkwatanĩa na kũĩmĩa mũuo. Eyongela ĩngĩ kana silikalĩ ya kaunti ya Masaku nĩkũendeea na ũmakwata mbau nthĩnĩ wa maũndũ moo ma kĩla mũthenya. Ithyĩ nĩtwĩthaa tũkwatĩĩe twĩ ĩmwe na ĩmwe na sekta ya bodaboda kwĩsĩla nzĩa syĩ kĩvathũkany'o. Nĩenda nasye nĩtwĩthaa na programs ila nilikanaa mũno na bodaboda. Ĩvinda yĩ vakuvĩ vaa twĩthĩiwe na accidents, na tweethĩwa na accidents, kĩndũ kya mbee nambaa ũkwata simũ ngewa ve accident yeekĩka vana. Nĩtũlikanĩte nenyu nesa, na nũndũ nĩtwasomethw'a ũndũ twaĩlĩte kũbehave ĩla twĩ nzĩanĩ, twĩanĩĩsye, na accident yeethĩwa, twĩ tũkavikĩĩe kũrescue endwa maitũ kwa nzĩa ĩla ĩtonyekana yĩ mĩtũkĩ. Kĩla kĩngĩ nĩ training sya digital kana licenses, ila nĩneethĩiwe na ngĩtũngĩa Universal, nũndũ ĩmanokie nĩmanatrainĩie andũ maitũ ĩũlũ wa license, na nengĩ county government ila syĩkuma nĩmeũvikĩĩa na kũnengwa. Kuma Kangundo kauntinĩ ya Masaku, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Karibu Vilingi Ndũnyũ, na twĩthi kũya kaunti namba 15. Atandĩthya ma syĩndũ nini sokonĩ wa Kalundu mũsyĩnĩ wa Kitui nĩmatelemya kũtwaĩĩsya maandamano na kũlea kũĩva ndĩvi sya kanzũ kwĩ silikalĩ ya kaunti ya Kitui, kwa kĩla mawetaa silikalĩ ĩĩ ya Kitui ta yĩtĩkĩlĩtye atandĩthya ma wholesale kũlika sokonĩ ũsu na kũthoosya malĩ yoo kwa mathooa ma retail o vamwe na wholesale, kĩndũ kĩla maweta ta kĩvinyĩĩe mũno, kana kĩmavinyĩĩe mũno na kũlea kũthoosya malĩ yoo na ĩla yĩendee na kũthũka. Onesmus Kyalo nĩ livota witũ na atinda Kalundu ũmũnthĩ. Silikalĩ ya Malombe ĩ vala ĩ, ĩtete kwĩthukĩĩsya kĩĩo kitũ. Nĩtwanoie, nĩtwathĩnie. Ethĩwa nĩ meeting nĩtwamitie, lakini ona tũyonaa answer. Atandĩthya ma retail sokonĩ wa Kalundu mũsyĩnĩ wa Kitui nĩmaweta kana nĩmeũvangĩthya maandamano ma kĩtai kũsukuma silikalĩ ya kaunti ya Kitui ĩmetane na atandĩthya ma wholesale ala meũmathoesya malĩ yoo nĩ kana kũthoosya kwa thooa wa retail, na ĩndĩ asu ma wholesale mayambĩĩsya kũthoosya kwa thooa wa retail na kũmavinyĩĩa, kĩndũ kĩla kĩũtumwa matathoosya malĩ yoo. Andũ ma wholesale matũsea syĩndũ na wholesale. Metũtea makunia, ithyĩ yu andũ ma kũta, twĩtawa makunia, makunia. Na andũ ma retail, makũka methi ovu kwa wholesale, metawa kilo kilo, ithyĩ twĩ sote yao. Ũkethĩa twĩ na customer tũtonya kwĩtea, na twĩ na syana syĩ sukulu ikwenda school fee. Matũtea kĩtũngũũ, etha matũtea wholesale net, makĩsyoka mekũnthila net, na angĩ metũtũla nthĩ, mesyoka meta kilo, kilo, kilo. Na oyu nĩ maingĩ vyũ andũ ma wholesale, nĩ ta andũ maana ata, andũ atano ma wholesale. Na ithyĩ twĩ ma retail. Ithyĩ matũminie vyũ, na kĩĩo kitũ twenda kwĩa ithyĩ tũtetewe, tũsye ũla tũtonya kwĩkwa. Na talea kwĩkwa, kava soko ĩno ĩkĩte ũvingwa tũtĩkale tũte na soko. Atandĩthya meiweta kana kumana na kĩu, methĩĩtwe maikwata wasyo mũnene nthĩnĩ wa soko wa Kalundu, na kaingĩ methĩĩtwe maienũka matathoetye kĩndũ, kĩndũ kĩla kĩendee na kwonzya ũtandĩthya woo. Twĩĩkala na maluu meta wholesale na meta retail. Maluu makĩkala o makwoa, makwoa, makwoa. Twĩ na mũndũ wa kũtea. Nĩkwĩsa kwĩthĩa mo nĩ mota wholesale. Na mesyoka meta retail. Mũndũ wa kilo, ithyĩ twosete net. Twosa net na 70. Mo makũka mesyoka meta na 70. Ithyĩ itũ twĩtha tũkĩkwatya wĩa mo. Metũtaa, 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 metũtwaa kotinĩ. Twĩthi twĩvingĩwa. Nũndũ twĩ na sei. Mesyoka syana syĩlũngwa, twĩĩkala mana. Oyu ũkwasya wĩ sokonĩ, wasya wĩ sokonĩ ũte kyaũ na kana nĩkalũngilwe kekala nthĩ. Wasya wĩ sokonĩ wĩte kyaũ na ve any profit ũkwata. Kĩtumi kĩĩ kyonthe kyetetwe nĩ kyaũ? Mũndũ wa wholesale etha vo. Ate wholesale, asyoke ate nusu ĩkunia, asyoke ate quarter ĩkunia, asyoke ate ndoo, asyoke ate kilo, asyoke ate nusu. We mũndũ wa retail wakwata kĩ? Nĩmaweta kana yu mayĩsa kũĩva koti kwĩ kanzũ ya Kitui nũndũ ndĩũmasesea ona vanini na kũmasianĩa na atandĩthya aya ma wholesale ala meũmavinyĩĩa nthĩnĩ wa soko ũũ wa Kalundu. Na yu mbikĩa vu nũndũ wa kwĩthĩa kĩndũ kĩĩ nĩkĩvikie mwisyo. Na ndĩw'a ithi vu tũvikie tũtatonya kũvĩtũka vuvu. Ithyĩ nĩtũũkũlya kwa ndaĩa, nũndũ wa kwĩthĩa silikalĩ ya Malombe yalea kwosea kĩndũ kĩna ĩkĩosea atwa. Ithyĩ ta atandĩthya ma vaa sokonĩ wa Kalundu, nĩtũvangĩte kũvinga soko, nĩtũvangĩte kũlea kũĩva kanzũ, na nĩtũvangĩte kũandamana mũvaka ũw'o wonekane. Ithyĩ ta atandĩthya wĩthĩe nĩtwakwata haki yitũ, nũndũ wa kwĩthĩa kana sokonĩ ũnũ wa Kalundu, vaa ũkilasya ona wambĩĩa ũsomethya mwana, ũkasomethya mwana, mwana ũkyũka ĩvika vandũ, ũkesa kwĩthĩa mbesa ndwĩ nasyo na wĩ wĩanĩ. Kĩsomo kya syana sya atandĩthya ma vaa Kalundu ndeũmũvitha, kĩtilĩkĩlaa ta ngũũ. Nĩkĩ? Nũndũ wa kwĩthĩa kana kakavika vandũ, ũkĩsa kwĩthĩa nĩkakwenda kũthi college, nĩkakwenda ũthi university, lakini we ta mũsyai, ũkwĩthĩa nĩwatonywa nĩ kĩndũ kyu kĩamba kũendeea. Yaani, ii mbesa ũkwĩsa kwĩthĩa ndwĩ na mbesa. Hii safari haki! Hii safari tunaipeleka wapi? Tunaenda wapi jameni? Jameni, tumeisha! Tumeisha jameni! Tafadhali, tafadhali, serikali ya Malombe, twĩthukĩĩsyeni! Twĩthukĩĩsyeni kĩo kitũ! Twĩthukĩĩsyeni kĩo kitũ! Nĩ livoti ya Blink Ndũnyũ kuma sokonĩ wa Kalundu Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV nĩ wĩkwatyo wakwa kana watinda nesa nĩ na ũkethya na ũthokya nthĩnĩ wa Mũtongoi mathaũnĩ. Nyie nĩ Toro Kũfela Mũtũai na ĩvinda ĩvĩta kũzũna ĩndĩ ta kĩthĩo tũikatina o vanini. Twambĩlĩlye nthĩ ya Monaco, vala draw ya UEFA Champions League wendei wa USL ĩendeeye na kwĩkwa, vala timu 36 syĩthĩwa syĩlika nthĩnĩ wa makundi kĩvathũkany'o kũtitiana nthĩnĩ wa mathaũ asu sisoninĩ ya 2026, 2027. Sami Mũteti, katini o vanini. Draw ya Champions League sisoninĩ ya 2026 kũvikĩĩa 2027 yĩkwatiwa kwĩkwa ũtukũnĩ wa ũmũnthĩ, vala timu kĩvathũkany'o syĩthĩwa syĩlika makundinĩ kĩvathũkany'o. Nthĩnĩ wa poti ya mbee twĩna Paris, Bayern Munich, Real Madrid, Liverpool, Inter Milan, Manchester City, Arsenal, Barcelona na Atleti. Poti ya kelĩ twĩna Manchester United, Dortmund, Roma, Sporting CP, Aston Villa, Porto, Club Brugge, Real Betis na PSV. Na poti ya katatũ vena Feyenoord, Lille, Bordeaux, Napoli, Leipzig, Villarreal, Fenerbahce, Shakhtar na Galatasaray. Na poti ya kana vena Slavia Praha, AS Bratislava, Stuttgart, LASK, Como, Lens, Viking na Saba. Ndi ripoti ya Mũtongoi mathaũnĩ nĩtawa Sami Mũteti.